Þriggja daga mannúðarhlé verður gert á Gaza og meðan meirinn 600.000 börn verða bólusett við mænusótt. Annan daginn í röð réðst Ísraels her á borgir á Vesturbakkanum. Fyrrverandi dómsmálaráðherra fyrir Sjálfstæðisflokkinn segir breytinga þörf á forystunni og hvaða mál eru borin á borð fyrir almenning. Miðflokkurinn mælist með meira fylgi en Sjálfstæðisflokkurinn í nýrri könnun. Litlu munaði að ítalska farþegaskipið Aida Luna með 2500 manns um borð ræki upp á grynningar í Sundahöfn í júlí í fyrra. Skortur á gögnum kom í veg fyrir að hægt væri að rannsaka atvikið ofan í kjölum. Þýski harðlínu hægri flokkurinn AfD gæti komist í lykilstöðu eftir kosningar í tveimur fylkjum í austurhluta Þýskalands um helgina. Í báðum fylkjunum flokknum spáðum 30% af fylgi. Unglingum í Réttarholtsskóla líður betur og í meira stuði eftir að skóladeginu var seinkað. Þau fá minni tíma í félagsmiðstöðinni en segja samt betra að fá meiri svefn. Gott kvöld. Ísraelsk stjórnvöld samþykktu í dag að gera minnstakosti þriggja daga hlé og hernaðaraðgerðum á Gaza svo hægt verði að bólusetja börn við mænusótt. Fyrsta mænusóttartilfelli á Gaza var staðfest í fyrradag. Mannúðarsamtök biðluðu til ísraelska stjórnvalda að gera hlé á árásum til að tryggja öryggi bæði starfsfólks og barnanna. Bólusetji á 640.000 börn undir 10 ára aldri og hafist verður handa á sunnudag. Annan daginn í röð réðist Ísraels her á borgir á Vesturbakkanum. Að mista kosti 17 hafi verið drepnir. Talsmenn hersins segja að flestir þeirra hafi verið vígamenn á meðal þeirra fóringi herdeildar heila stríðs Íslam. Samtökin staðfestu dauða hans. Árásirnar hafa aðalega beinst að Gaza en upplýsingar leyniþjónustu Ísraels herma að liðsmenn Hamas hafi fært sig set og þeirra því leitað á Vesturbakkanum. جرفوا شوارع جرفوا بأجزاء من البيوت قصفوا بيوت العبادة وهذا أكثر شيء عز علينا وأبكانا بيوت العبادة دمروها هذا أكثر شيء عز علينا Matvala aðstoð Sameinuðu þjóðanna gerði hlé á matarsendingum á Gaza í gærkvöldi eftir að skotið var á bifreið starfsmanna við ísraelska landamærastöð. Bifreiðin var rækilega merkt. Á síðasta sólarhring voru 68 drepnir á Gaza. Fólki sem skipa var að flýja Deir al-Balah í austur Gaza fyrir viku var leyft að fara aftur í flóttamannabúðurnar í morgun. Fi hada sabah sami'na al-khabar as-sar wa huwa anna al-ihtilal al-israili al-hamaji rahala wa dhahaba an buyutina. Faji'na farihin lak nara buyutina ma zalat waqifa shamikha walakin lil-asaf wajadnaha mahdumatan kama tarawun. Lam yabqa min bayti illa hadhihi al-ashya'. بيت الذي أثفته معلم وظيفة ما يعادل 27 عام 27 عام ذهب تبا لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم 27 عام ذهب تباء لم يبقى لي شيء أين أسكن أين أذهب لا أعرف Fyrrverandi ráðherra Sjálfstæðisflokksins segir flokkinn þurfa að endurskoða stefnumálin sem settir í forgang. Flokksmenn þurfi að ræða stöðun og flokksráðsfundi helgina og taka afstöðu til forystunnar á næsta landsfundi. Í nýrri fylgiskönnun Maskínu sem var birt í gær mælist Sjálfstæðisflokkurinn með örlítið minna fylgi en Miðflokkurinn. Miðflokkurinn mælist með 15,3% og Sjálfstæðisflokkur 13,9%. Ekki marktækur munur á flokkunum tveimur. Samfylkingin mælist áfram stærsti flokkurinn á Alþingi með 25,5% samkvæmt könnuninni. Sjálfstæðismenn sem fréttastofa hefur rætt við í dag segja vanta tengingu kjósenda við kjörna fulltrúa flokksins. Þá hafi flokkurinn þurft að gefa of mikið eftir í ríkisstjórnarsamstarfinu. Fyrrverandi þingmaður og ráðherra flokksins segir að forysta hans hafi haldið upp í málum að undanförnu sem kjósendur hafi ekki áhuga á. En hvað þá til ráða að hennar mati? Tala fyrir málum sem að varðar fólk og skiptir máli og í þeim anda sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur alltaf gert þar að segja með það markmiði að hver og einn haldi sér mestu eftir af sínum tekjum
hjá sér, tryggja öryggisneti velferðarkerfinu og þarfræðandi götunum. Þessi mál hafa öll verið, þeim hefur verið bara kastað fyrir róða í þessu ríkisstjórnarsamstarfi. Flokksráðsfundur Sjálfstæðisflokksins verður haldin helgina. Samkvæmt dagskrá á þar að greina og leggja drög að áherslum flokksins á komandi þingvetri og hvernig hægt sé að styrkja stöðu hans. Ég á nú ekki vona öðru en að menn hafi mistu áhuga á að ræða þessa stöðu sem flokkurinn í með við skoðanakannanir og svona hvernig menn ætla að halda á spilunum fram að kosningum. Nokkrir úr flokknum sem fréttastofa ræddi við í dag segja tiltrú á forystu fólki í flokksins hafa minnkað og að þau forðist að horfast í augu við vandann. Er núverandi forysta Sjálfstæðisflokksins eða sem sagt ráðherraliðið rétta fólki til að leiða flokkinn úr þessari stöðu? Sjálfstæðismenn munu svara þeirri spurningu á landsfundi sem að verður haldin í lok febrúar á næsta ári. En hvað til þú? Já, það er auðvitað, þeirri spurningu verður varpa fram á landsfundi og ég til einsýnt að það verði auðvitað að gera einhverjar breytingar á bæði forystu Sjálfstæðisflokksins en fyrst og fremst á stefnumálum flokksins og því hvernig menn halda á málum og hvaða mál menn eru að bera á borð fyrir almenningin í landinu. Ólafur Þ. Harðarsson, stjórnmálafræðiprófessor, velkominn. Takk. Sjálfstæðisflokkurinn í 13,9%. Þetta eru talsverð tíðindi, er ekki? Já, þetta er versta útkoma sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur fengið frá upphafi. Nú vitum við að við þar frá reynslunni að það getur ýmislegt breyst fram að kosningum, en ef kosningaúrslit yrðu eitthvað í líkingu við þetta, flokkurinn fengið til dæmis undir 20%, væru það meiri háttar tíðindi í íslensku stjórnmálasögu. Hvað skýrir þessi umskipti á fylgi Miðflokksins og Sjálfstæðisflokksins? Já, það sem að gerist er í rauninni að fylgi hefur verið að streyma undanfarið frá Sjálfstæðisflokknum yfir til Miðflokksins. Og ástæðan er væntanlega fyrst og sem stefna. Við sáum reyndar mjög svipaða hluti gerast í bresku þingkosningunum í sumar þegar að breski umbótaflokkurinn, Nigel Farage, sem á marganhátt svipar til Miðflokksins, að umbótaflokkurinn átti mestan þátt í því að íhaldsflokkurinn beið mestu hrakfarir í sögu sinni. Akkurat. Nú eru kosningar á næsta ári. Getur Sjálfstæðisflokkurinn náð vopnum sínum? Hann getur náð vopnum sínum. Kannski rétt að bæta við að Miðflokkurinn og umbótaflokkurinn eiga það sameiginlegt að þeir hafa lagt mikla áherslu á mjög harða þjóðernisstefnu og í rauninni harða innflytjendastefnu annars vegar og hins vegar á gagnrýni á útgjöld ríkisins og á nýfrjálshyggju. Hvað getur Sjálfstæðisflokkurinn gert? Já, ein leið er sú að færa sig nær Miðflokknum, fara í rauninni lengra til hægri. Það er hins vegar ekki vandalaust vegna þess að þá er líklegt að flokkurinn höfði í minna mæli til kjósenda sem er á miðjunni og hann gæti jafnvel tapað einhverjum kjósendum á sínum vinstri væng. Er svona eitthvað, getum við sagt eitthvað til um það hvort þetta er forysta flokksins eða meira stefnumálin sem valdur? Það er ómögulegt að segja, ég held að það sé nú kannski fyrst og fremst það að er stjórnarþáttakan og það er auðvelt fyrir andstöðu flokka eins og umbótaflokkin og Miðflokkin að ráðast á hinn hefðbundna hægri flokk fyrir það að hann sé að svíkja, hann sé að láta undan, hann sé að auka ríkisútgjöldin í staðin fyrir að standa með stefnumálum flokksins. Þetta er allt saman þekkt mynstur í pólitík. Akkurat. Takk fyrir komuna hingað í myndir, Ólafur Þ. Harðarsson. Þá að öðru. Eigendur fyrirtækisins Icepick Journeys harma slysið sem varð á Breiðamerkurjökli á sunnudag. Öryggisáætlun sem ferðamálastofa kallaði eftir frá fyrirtækinu á mánudag hefur enn ekki borist. Einn lést og barnshafandi kona slasaðist þegar íshellir féll saman í ferð á vegum fyrirtækisins. Í yfirlýsingu sem Icepick Journeys sendi frá sér síðdegis kemur fram að eigendurnir, bandaríkjamennirnir Mike Reed og Ryan Newburn, harmi slysið. Það segir að hugur þeirra segja aðstandendum þess sem lést og öllum þeim sem lentu í slysinum, fjölskyldu þeirra og ástvinum. Eigendurnir segja enn fremur að þeir líti málið alvarlegum augum, haldi áfram að vinna náið með lögreglu og yfirvöldum og tryggja að máli verði rannsaka til fulls. Það segjast þeir ekki alltaf tjá sig frekar af virðingu við þau sem lentu í slysinu og aðstandendum þeirra. Rannsókn lögreglu stendur yfir en ekki leikur grunur á að svo stöddu að eitthvað sakhæft hafi átt sér stað samkvæmt yfirlögregluþjóni á Hvolsvelli, en öll spjót standa á fyrirtækinu.
öryggisáætlun frá Ice Peak Journeys hefur enn ekki borist ferðamálastofu sem kallaði eftir henni á mánudag. Fyrirtækið fyrir fresti í 14 daga til að skila henni inn. Ef úrbætur eru ekki nægjanlegar, koma til dagsektir og fyrirtækið fær tækifæri til að bæta úr. Verði það ekki gert, verði fyrirtækið svipt leyfi. Þá var Mike Reed vísað úr stjórn félags fjallaleiðsögumanna þar sem hann gegndi stöðu ritara. Hann var einnig settur af sem kennari hjá félaginu á meðan rannsókn málsins fer fram. Minnstu máttu mun að ítalska farþegaskipið Aida Luna færi upp á grinningar þegar því var siglt úr Sundahöfn í fyrra. Rannsóknarnefnd samgönguslysa hefur lokið athugun sinni á atvikinu en ekki náðust að tryggja rafræn gögn úr skipinu á meðan það var statt í íslenskri landhelgi. Aida Luna er tæplega 70.000 tonna skip, 252 metra langt. Þetta er ekki í fyrsta sinn sem nærri verður óhapp í Sundahöfn því einungis vantaði 10 metra upp á að Norwegian Prima rúmlega 140.000 tonna, 300 metra langt skemmtiferðaskip með 4.600 manns tæki niðri á grinningum við Sundahöfn í maí í fyrra. Það sem gerðist kannski í fyrra tilfellinu, við gátum framkvæmt mjög ítarlega rannsókn vegna þess að við höfðum svo mikil gögn til að styðjast við. Tilkynningum siglingu Aida Luna kom freka seint. Þannig að við mistum eiginlega skipið út úr landhelginni og við fengum ekki stuðning frá fánaríkinu sem Ítalía til þess að tryggja gögn sem við þurfum til þess að framkvæma ítalega rannsókn. Skýrslunni var því lokað með bókun en Jón segir það ekki draga úr alvarleika atviksins. Það munaði ekkit miklu að dráttarbátur klemdist á milli, hérna milli skarfagars og skips. Fram kemur í skýrslunni að þegar að þetta tröllvaxna skip var hvað næst landi hafið það ekki átt nema 15 til 17 metra ófarna inn á grinningar hér við Skarfagarð. 15 til 17 metrar eru ekki sérstaklega löngu vegalengd, sérstaklega haft í huga hversu stórt þetta skip er. En 15 til 17 metrar eru akkurat vegalengdin frá mér að myndatökumanni. Jón segir að Faxaflóahafnin hafi gripið til margháttaðara aðgera til að auka öryggi sjófarenda Sundahöfn. Og þeir eiga bara mikið hrós skilið fyrir það. Pétur Jökull Jónasson var í dag dæmdur í 8 ára fangelsi í Héraðsdómi Reykjavíkur fyrir þátt sinn í stærsta kókainsmyglmáli Íslandssögunar. Dómurinn var þyngri en saksóknari fór fram. Allt í allt hafa 5 verið dæmdir í 5-9 ára fangelsi fyrir aðeild sín að stærsta kókain smyglmáli sem upp hefur komið hér á landi. 4 voru dæmdir fyrir aðeild sín að málinu á síðasta ári en efnin fundust í timbursendingu sem kom frá Brasilíu með viðkomu í Rotterdam árið 2022. Lögreglan komst á snoðinum smyglið með upplýsingum úr umfangsmiklu peningaþvættismáli og gögnum úr dulkóðuðu appi. 4 voru handteknir og dæmdir en 1 var ófundin. Sá að kallaðar Nonni í hinu dulkóðaða appi og átti að hafa staðið á bak við smyglið. Rannsókn leiti í ljós að sá maður gæti verið Pétur Jökull. Hann hefur áður tengst umsvifamiklum fíkniefnamálum. Pétur hins vegar neitaði sök og reyndist að þrautin þyngri að tengjan við hina dæmdu. Þannig sást hann til að mynda aldrei á upptökum. Hljóðupptak af rödd reyndist afar óskýr. Þó sérfræðingar töldu helmingslíkur á að röddin tilheyrði Pétri. Þá var hann staddur í Brasilíu þegar smyglið átti sér stað. Saksóknari málsins sagði fyrir dómi að mögulega væri Pétur Jökull einstaklega óheppinn maður, en þótti samt líklegra að hann væri sekur. Undir það tók dómari og dæmdi Pétur í 8 ára fangelsi sem rúmum 2 árum meira en saksóknari fór fram á. Ég óskaði eftir eða fór fram á að lágmarki 6,5 ár sem að sambærilegt við það sem að einn dómfelda hefur þegar hlotið. En gerði jafnfram grein fyrir því að ég teldi hans þátt vera meiri. En það er alltaf dómarinn sem á orðið refsinguna. Það var ljóst að lögmaður Péturs Jökuls var ekki sáttur við niðurstöðuna þegar hann yfirgaf dómsalinn. Það er kannski ekki tapt eftir þér? Nei. Jú, málið áfrýjað. Málið áfrýjað. Núna. Eitt slasaðist alvarlegi vinnuslysi á byggingarsvæði í Urriðaholti í Garðabæi í dag. Lögreglu barst tilkynning um slysi skömmu fyrir klukkan 4. 3 sjúkrabílar og dælubíll slökkviliðs voru sendir á vettvang. Í tilkynningu frá lögreglu segir að rannsókn málsins sé á frumstigi og að ekki sé unnt að veita frekari upplýsingar að svo stöddu. Þýska harðlínuflokknum AFD er spáðum 30% af fylgi í 2 fylgiskosningum í austurhluta Þýskalands helgina. Aðrir flokkar hafa heitið því að vinna ekki með AFD en niðurstaðan gæti flækt þau fyrirheit. Herzlich willkommen, Björn Höcke.
Þetta er Björn Hacke, leiðtogi AfD, Alternative für Deutschland, í Thüringen-fylkinu í austurhluta Þýskalands, þar sem útlit er fyrir að AfD fái næstum þriðjung atkvæða þegar kosið verður til fylkisþingsins á sunnudaginn, 10% stigu meira en kristilegir demokratar sem koma á næstir. Die Deutschen brauchen wieder einen normalen Patriotismus, einen lebendigen Patriotismus. Wir sind jetzt 80 Jahre lang mehr oder weniger als Paria durch die Weltgeschichte getrieben worden. Das geht so nicht weiter. Und die Deutschen müssen wieder lernen, sich mit sich selbst zu befreunden. Und auch das ist der Auftrag der AfD. Hacke er vinsæll. Boðskapur hans og AfD-flokksins eiga sér hljómgrunn í austurhluta Þýskalands, þótt flokkurinn sé skilgreindur af stjórnvöldum sem öfgasamtök og Hacke hafi tvisvar verið dæmdur fyrir að nota slagorð sem tengist valdatíð nasista í Þýskalandi. Ja, das war eben auch unsere Geschichte, sage ich jetzt mal, aber Deutschland hat ja nicht alleine Verbrechen begangen, oder? Ja? Stimmt. Und vor allen Dingen, was mich stört, schon immer gestört hat, dass sie immer sagen, die zwei Weltkriege gingen von Deutschland aus. Es ist ja nicht wahr. Það verður einnig kosið í Saxlandi á sunnudaginn og þar AfD líka með sterka stöðu samkvæmt könnunum á pari við kristilega demokrata sem eru í samstarfi við jafnaðarmenn og græningja. Fylgi þeirra flokka hins vegar afar lágt sem þýðir að það verður flókið að koma saman meirihluta. Die CDU schließt eigentlich alle möglichen Koalitionsoptionen aus, klassische Optionen wie zum Beispiel Schwarz-Gelb. Davon ist in Sachsen überhaupt keine Rede, von Schwarz-Rot auch nicht. Also man wird da an der einen oder anderen Stelle einfach ja die eigene Blockadehaltung aufgeben müssen. Und so ist das Sarah Wagenknecht, leiðtogi nýs vinstri líkþekjuflokks, sem þó sver sig að vissu leyti í ætt við AfD, til dæmis á móti hernaðaraðstoð við Úkraínu og vill viðræðu við rússnesk stjórnvöld. Staðan í þessum tveimur fylkjum endurspeglar ákveðið losi þýskum stjórnmálum, þótt þessar kosningar séu til fylkisþinga, gætu áhrifin orðið víttækari. Wenn wir jetzt beispielsweise ein sehr starkes Wahlergebnis für die AfD in den drei Bundesländern sehen, dann werden auch die demokratischen Parteien werden sagen, okay, woran liegt das und was müssen wir vielleicht ändern? Und dann wird sicherlich einigen einfallen, oh, die AfD ist ja gegen die EU und gegen die EU in dem aktuellen Zustand, also müssen wir jetzt auch pöbeln und gegen die EU was sagen. Hingað heim. Unglingar í Reykjavík segjast fá meiri og betri svefn eftir að skóladeginu var seinkað alltaf klukkutíma. Þeim líður betur eftir breytinguna. Klukkan að verða 9 og unglingar í Réttarholtsskóla í Reykjavík haska sér í skólan með ýmsum leiðum. Kennsla hefst núna 40 mínútum seinna en áður. Hvernig finnst þér þessi breyting á skólatímanum? Mér finnst æðislegt að fá meiri svefn og já, bara æði. Mér finnst bara miklu betri, sko, ég fæ miklu betri svefn. Skóladagur úlingastigs í allri borgin á nú að hefjast í fyrsta lagi klukkan 8.50. Þetta var samþykkt í borgarráði í byrjun árs og 3 ára tilraunaverkefni. Það ekki annað að heyra en að úlingarnir nýti tíman vel. Ég reyni að fá meiri svefn. Ég líka hvort sem er alltaf þreytt og ég sotna bara að fínt að geta sofið til að 8 eða eitthvað. Hvernig notarðu tíman, eða hann auka tíma sem hann ferði á mótana? Ég bara að nýta nýja að sofa. Það ekkert fristandi að svona vaka bara lengur og sofa þannig bara jafn mikið eða minna? Jú, það kemur alveg fyrir, en maður reyndi bara að fara snemma að sofa. Ég alltaf mikið betur skapi og mér líður alltaf betur, sko. Fyrst ég bara hressari á mótnana og svona. Ég búin að mikið hressari og bara miklu meira stuði. Á móti þurfa ungmennin að vera það bil 20-30 mínútum lengur í skólanum. 5 mínútna pásur á milli tíma voru lagðar niður. Hvernig finnst samnemendum þínum þetta svona almennt? Þeim eru 100% líka aðrir alveg búin að finnst þetta erfitt. En ég held að flestum myndi alveg segja að það sé betra að byrja seinna. Sumir vilja hafa þetta eins og það var fyrir 5 mínútur pásur. Með breytingunni líkur kennslu 4. Mér stað bara miklu betra því þá fæði svo lengur og tómstundu það mína senku bara smá. Þetta hefur engin áhrif á þau. Ég eins lengur oftar í vikunni og þá veit ég sjaldnar mætti félagsmiðstöðunum mínu og okkar en mér samt betra að geta sofið. Og þarna heyrðum við nemendum í Réttarholtsskóla sem fengu í fyrsta sinn að mæta seinna í skólan í síðustu viku. Nánar verður fjallað málið í Kastljósi hér eftir fréttir, þar sem rætt verður við nemendur og kennara í Vogaskóla sem seinkuðu mætingu fyrir 2 árum. Vogaskóli tók þátt í rannsók sem Erla Björnsdóttir svefnfræðingur stýrði. Hún gestur Kastljós í kvöld. Þá verður fjallað kvikmyndina Ljósbrot og rætt við Bjarna Frímann Bjarnason, hljómsveitarstjóra sem stýrir klassíkinni okkar í ár.
En Birta Líf, það einhver endalaus leiðindi að hellast yfir okkur hérna á vesturhluta landsins, er það ekki? Já, það alls mikill raki í loftinu. Það lægð að koma og við sjáum hér á þessari hreyfimynd. Það að þykknum vestanlands og nú klukkan 6 í fyrramálið að taka í gildi gular viðvaranir vegna úrkomu á Faxaflóa, Breiðafirði og Vestfjörðum. Við erum einkum að horfa á þetta til fjalla. Við sjáum hér rauðu litina á Snæfellsnesi og sunnanverðu Vestfjörðum. Og þessi viðvörun, hún gildir samt alveg út laugardaginn. Þannig að við höldum áfram og þá sjáum við að þetta að halda alveg viðstöðu, já, lítið áfram og bætir í sunnanlands á laugardaginn. Mm. Þetta lítur svo grunnsamlega út eins og haustlag eða hvað? Það eru ýmis svona teiknalofti, já, síðasta sumarlæðin, segir það. Ef ekki segja það bara, við ákveðum það. En það er svona ýmis atriði sem þarf svona að huga að hérna, fráveitukerfin, það er hérna, aukin álag á það, það er aukin hætt á flóðum og skriðuföllum og slíkt, þannig að svona undirbúa sig fyrir er mjög mikla vætu til sunnan og vestalands, en á móti kemur það frekar hlýtt í þessu, þannig að alveg upp undir 20 stig á norðaustanverðu landinu og svona þurft að kalla. Við þökkum fyrir það. Það eitthvað. En þá skulum við líta á hvað helsti íþróttafréttum sem Almar Ormarsson sér í kvöld. Keppni á Ólympíumóti fatlaðra hófst í dag og áttum við Íslendingar einn keppanda á fyrsta degi. Robert Ísak Jónsson keppti í 100 metra flugsundi og hann gerði sér lítið fyrir og sló Íslandsmetið. Dregið var í meistaradeild karla í fótbolta í dag en keppnin með nýju sniði í ár. Fjölmargir stórleikir verða á dagskrá í vetur og verður einn Íslendingur á meðal leikmannanna. Og Víkingur á góðri leið með að tryggja sæti sitt í sambandsdeildinni í fótbolta. Liðið leikur nú gegn Santa Coloma í Andorra. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Þriggja daga mannúðarhlé verður gert á Gaza og meðan meirinn 600.000 börn verða bólusett við mænusótt. Annan daginn í röð réðst Ísraels her á borgir á Vesturbakkanum. Fyrirverandi dómsmálaráðherra fyrir Sjálfstæðisflokkinn segir breytinga þörf á forystunni og hvaða mál eru borin á borð fyrir almenning. Miðflokkurinn mælist með meira fylgi en Sjálfstæðisflokkurinn í nýrri könnun. Litlu munaði að ítalska farþegaskipið Aida Luna með 2500 manns um borð ræki upp á grinningar í Sundahöfn í júlí í fyrra. Skortur og gögnum kom í veg fyrir að hægt væri að rannsaka atvikið ofan í kjölinn. Þýski herlínu hægri flokkurinn AFD gæti komist í lykilstöðu eftir kosningar í tveimur fylkjum í austurhluta Þýskaland sem helgina. Í báðum fylkjunum flokknum spáðum 30% af fylki. Unglingum í Réttarholtsskóla líður betur og í meira stuði eftir að skóladeginum var seinkað. Þau fá minni tíma í félagsmiðstöðinni en segja samt betra að fá meiri svefn. Næstu fréttir verði í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rú.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á RÚF appið þar sem má finna allskyns sjónvars og útvarpsefni. Hægt að senda fréttastofu ábendingar á fréttir@rúf.is. En þessum fréttatíma lokið og verið sæll. Á RÚF í kvöld. Ólympíukvöld fatlaðra. Samantekt frá viðburðum dagsins á Ólympíumóti fatlaðra í París. Pappasoð. Eftir að Kristín varð pappi fór hann að